Ekkán cóñço jozbawala monor kissá. Ek zomanar mazé ekkán cóñço jozbawala mon accíl. Mongánottú becá-becí fóoñijja ókkol accíl. Ekkán bála ham accíl. Ar duniyairé bodoli fare de héndilla bála bála buddí ókkol accíl. Nizor zindigiré behétor banaibólla cóñço mongáne sóore sóore gúmottu uçí zaitogói. Munaseb andasot hoor fiñdíto, baade kofí háiyoré beggúnor agottú hamot házir ói zaitogói. Cómoi guzoronor fúañti fúañti híbar nizor fottí dinná hamgín honó báfa sára nize nize goijjá ói zaitogói. Zendila néki asaiyá hoor fiñdí félai faittó, honó báfa sára kofí banai félai faittó, ar bicí díyan diya sára nizor hamgín adai gorí félai faittó. Kintu ek cómot zaiyóre híba nizor hamgínor mazé eddúr mahér óigiyoi dé, híbaye noiya kessú cíka uddá bondo gorí félaiyé. Híanor notizar mazé híba ocánti, ocúk ar bezar ói foijjíl. Cóñço mongáne fottí ekkán jinís kucíc gorí saiyé. Moóñga moóñga hoor ókkol fiñdí saiyé, dami dami hána ókkol hái saiyé, dawai ocúd ókkol gorí saiyé, scuba diving ar sky diving hoóde héndilla bála bála kéla ókkoló kélai saiyé. Kintu honó ekkániyo ham nóde. Cóñço mongánor gaar uzon ar honó ekkán ham goríbar jozbaiyó assé assé homi zaa cúru goijjé. Héen óite óite eén hálotot aái foóñiccé goi dé, yíanottú nize baze hoor fiñdíto mon nohoór, nizor kofí banai háito mon nohoór, ar thaimor uore hamot zaito mon nohoór. Yárbaade cóñço mongáne buzí faijjé dé, híbar e hálotor bodolibar thaim aái foóñiccé goi. Beggún ekkubare noó, bólke ekkán baade ekkán. Kiyólla bóli hoilé, ekkubare beggín honótte bodola nozá. Híbaye ehón abbar assé assé sóore bore gúmottu uçá cúru goijjé. Ehónottú aró bána 5 minit age age uçí zagói. Híbaye agottú aró ekkená gorí forók estailot hoor fiñdá cúru goijjé. Híbaye nizor kofí nize banai há. Ar agottú aró hamoré homai félaiyé. Endila gorí cómoi guzoronor fúañre fúañre cóñço mongánor hañsé noiya noiya ciz ókkol nizollá gorí saibólla, noiya manúic ókkolor fúañti háñçi saibólla, duniyairé bodolibar buddí ókkolor uore ham gorí zaibollá kessú thaim niyéille. Noiya noiya jinís ókkolor tojuruba ónor fúañre fúañre mongán mozbut ói aiccé. Híane nizollá noiya ekkán hamor nezam ar noiya fúañijja ókkol banaiyé, ar noiya azzu ókkol foida óiye. Aste aste cóñço mongáne nizollá uggúa monor fúañijja yó faiyé, uggúa háñs foribaró banaiyé, ar ekkán noiya hamó cúru gorí faijjé. Hotódin baade baade híbaye nizor mehénnotor fól ókkolor uzu fíri saá. E cóñço kisságanó híbar mehénnotor notija ókkolor bútottu. Boóut bosóror tahákikor notizar mazé faa giyé dé, zindegiré behétorir sáte guzaribólla añáráttu mozbut hamor nezam, monor behétor fáisala loibar cókti, ar zehéni kuwótor zorurot. Abar kintu añára yiáno zani dé ki bóli hoilé, añára añárár azzu ókkol fura goríbollá, uggúa bála manúicor sáñte ador muhábbotot foribólla, ar añára zetarár fúañti táki hítarar lóiyoré cántir taalukat kaim goríbollá, mazé mazé añáráttu añárár ham ókkoloré ekkená gorí homai féla foré, otoba añárár hamor nezamottú túra cómoi cútti lowa foré. Tóile ehón onor hálotor babote zanibollá sai. One onor zindegir nezamoré bodoli faijjó né? One onor sóiyi azzu honnán buzí faijjó né? One honó ekkán ham otoba honó uggúa manúicor fúañti muhábbotot foijjó dé asé né? Onor kissá, onor tojuruba ar onor hálotoré nisottú komentor mazé cíyar gorí aibá bóli acá gorír.